Morning cancing ya babe. Ketemu lagi sama Po Ika dan Edi. Juga Bangsa Benih di Uhuy. Nah, abang nih hari ini tanggal 10 ya. Itu 10 tion wah. Tion Desember. Ya, tanggal 10 Desember kita masih di hotel, di Novotel, Tangerang City. Ya. Terus kemarin kita habis lihat-lihat apartemen. Kita habis bikin surprise ke Bang Pajar, Om Pajar ya. Nah, hari ini ceritanya sekarang saatnya kita mau bikin surprise ke Murmur. Ya, surprise ke Murmur. Ini mau bikin kejutan buat mama. Jadi mama doang yang nggak tahu kita datang hari ini. Orang rumah tuh ada adik saya udah tahu hari ini mau ketemu saya gitu. Mereka juga terkejut sebenarnya. Aduh, dek sakit. Ini tangannya kuat banget sih kamu. Jadi tuh orang rumah ada adik saya. Terus mereka tahu kalau hari ini mau ketemu sama kita di hotel, cuma mama doang yang nggak tahu gitu. Jadi hari ini mau bikin surprise ke mama ya dek. Ntar mama lagi on the way ke sini, terus katanya macet banget, macet parah. Hari Sabtu kali ya kan, hari Sabtu jadi macet parah. Mereka stuck di jalan hampir 1 jam, deket rumah malah dia di Gapek, perempatan Gapek situ. Jadi nggak tahu nyampe jam berapa, mungkin sore atau gimana ya, kita lihat aja nanti ya Bang One ya. Saya sambil ngeliatin si Edi takut jatuh. Edi. Terus apa ya? Saya juga mau cerita, ini hotelnya enak banget di Tangerang City. Kita bukan karena di endorse ya, ini mah karena pengalaman saya aja. Walaupun harga sarapannya mahal, tapi worth it banget ya. Dia nyediain makanan, ada macam-macam makanannya pokoknya. Terus ada makanan Indianya, ada Meksikonya, ada Koreanya, ada Indonesianya, banyak dah pokoknya. Jadinya Bang Sabini demen banget tinggal di sini, di hotel sini. Nggak nyesel ya dek ya, nggak nyesel ya papa ya tinggal di sini ya. Iya, cuma ada satu sih yang menurut Pak Ika kurang nyaman, ini bantalnya agak keras. Kalau menurut Pak Ika bantalnya dia agak keras. Terus kolam renangnya lumayan bersih. Cuma pas kita turun ke bawah tuh lantainya tuh kayaknya banyak res-resnya gitu, nggak tahu kenapa. Jadi tuh diinjek lantainya tuh kayak berpasir gitu, nggak tahu itu pasir apaan. Jadi itu jangan dimakanin deh. Gitu. Selebihnya sih suka, pelayanannya ramah. Tiap kita masuk keluar dibukain pintu. Terus ya pokoknya inilah, oke lah selebihnya gitu ya. Terus kamarnya drapiinnya juga bagus, bersih gitu. Jadinya nggak perlu takut Hedi di bawah main-main di lantai gitu kan. Sebenarnya sih itu sampahnya kita kadang-kadang kalau Hedi nemu apa dimakan gitu, sampahnya kita yang jatuh gitu, apa kertas apa-apa gitu. Selebihnya sih mereka bersihnya rapi gitu. Yaudah ya, nanti kita lanjut lagi ke video bikin kejutan ke mama. Sekarang kita mau istirahat dulu, masih ngantuk. Hedi juga mau makan siang, nanti disuapin sama bangsa benih gitu. Peka mau tidur dulu, semalam mau tidur karena tangan masih sakit banget ini tuh. Tuh, masih pakai koyok ya kan, koyok. Ntar pokoknya nyampe rumah pengen dipijit, mungkin ada tukang pijit yang pinter menangani apa urat kejepit kayak gimana. Aduh, 3 malam nggak bisa tidur karena lengan sakit, ke kiri salah, kanan salah, celentang salah. Jadi kalau tidur tuh harus sejajar gitu, tangan sama badan sejajar baru berasa enak gitu. Tangan bantalnya kan ini kepake semua gitu. Oke Bang nih, jangan lupa di like, di share, subscribe, terus lanjutin nontonnya. Oke, cepok-cepok. Ya, Abang nih cancing ya, Be. Sekarang kita mau ke luar karena mama udah nyampe di sana. Jadinya kita langsung ke restorannya. Katanya mereka sih milihnya di AW gitu. Jadi kita ke AW aja langsung, oke? Wih. Ini luar hotel kayak gitu tuh. Kalinya bersih sih, nggak banyak sampah dan banyak orang yang mancing juga. Hedi, mau ketemu nenek, murmur, iya. Aduh, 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 aduh. Mamma har varit så mycket här heller. Va? Kanske inte mamma har varit så mycket på den här målen heller. Nej, första gången kanske. Ska se, är det en till efter den här då? Ja. Där uppe. Eller så gör vi som du sa, vi går runt. Fast då får vi smyga väldigt fort när vi är nära automaterna. Så att de inte ser det. Det är bara en rulltrappa kvar. Mm. Kolla noggrant vilket håll då. Ska vi gå och separera? Nej. Ja, okej. En, två. Surga cuy, surga. Ya, kalau bakal potong. Bisa dong. Hej. Halo. Mama di prank jadinya ya. Prank. Hei, temu cucu. Ya kalingan perut. Mana nih, bagaimana bukanya? Bukanya. Bukanya gimana? Pencet merahnya. Eh, nenek Murmur. Murmur. Lagi ini dia masih jet lag, masih capek. Ya Allah, kapan datang? Ya Allah, tai. Itu berantakan, Dinda. Hey Dian, Dinda. Eh, ya ampun. Hey. Hey. Hey Diana. Dita, hey. Hey. Akan tinggal nggak dipeluk sih? Berantakan itu. Lap dulu pakai tisu, Nak. Pakai tisu. Wah, udah ngevlog juga nih, udah ngevlog ceritanya. Wah, ini mah aksen jumbo, aksen jumbonya. Salim dulu, salim dulu sama Tante Ika. Buka aja maskernya nggak apa-apa, biar dia nggak mau. Katanya suka narik masker. Oh iya, suka narik emang. Murmur. Mana nggak laku? Mana yang laku? Emaknya nggak laku. Dia bingung. Iya, berat kan, Mah? Mama, Mama, ada yang nangis. Siapa? Anu. Terharu. Langsung aja, In. Minta maaf Mama lo, berapa hari minta maaf. Maaf. Pada ngebohong sama Mama. Pada ngebohong, pada ngebohong. Yuk ke mall. Ya, Mama kan udah bertahun-tahun nggak beli baju kata Mama. Kalau nggak ada Mama harus punya duit sejuta. Tenang, ada sejuta mah. Iya, no ada di koper banyak baju. No Dede. Kakak, ini yang kamu telepon, ini yang kamu telepon, yang kamu dadai. Didi, ini Didi. Bukan Didi. Takut oh heng katil ha parkender. Om Linus. Om Linus. Tante Ika. Mama Ika yuk. Ini Mama Hedi. Mama Hedi. Mama Hedi. Enggak mau. Ini diam aja lagi. Apa ya? Merah. Ini tuh apa aja? Video kalau gitu. Ayo, gendong dia, ayo. Ayo. Iya aja. Kasih foto ke ini, kasih tau Fitri. Foto. Awasin. Abang Sabini mau moto. Oh iya. Nah, kita foto. Raja. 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 Kiki. Ini ya. Udah capek. Hey. Ma, gimana cerita, Ma? Kaget nggak? Om Raja udah kaget nggak? Kan main. Hah? Udah apa? Taunya suntik aja ya. Memang gimana? Gimana cerita? Coba cerita. Dibohonginnya gimana? Kiki lagi begini, kirain Mama lagi godain si Iin gitu. Bercanda besar sih. Lah. Yang Mama lihat dia duluan. Iya. Dari jauh nggak kelihatan nih gambar. Nggak kelihatan si Ayu doang. Iya. Dek, Murmur. Akhirnya ketemu Murmur. Belanja baju Mama. Beli baju apa namanya? Gamis ya, Ma? Baju gamis. Baju gamis. Jil. Nggak ada. Kamu lari-larian mulu, jatuh lagi ya. Ketertarik sama yang tadi warna orange. Sama kayaknya nggak muat di sayapnya, sebel. Enggak. Sama kudunya yang XL sini mah baju. Nggak ini panjang, tangan panjang kan senengnya yang setengah segini mah. Panjang kalau orang gerahan kan. Ya makasih Mbak. Mana anakku? Eh, Kasih lah 50.000 tiga. Ska vi bjuda dem på glasögon? Ja. De gillar de, kostar 20 ett par. Oh. Satset 53. Satset 53. Satset. Men Oh my gosh, nggak kayak gitu, berapa harganya? titta. Ya, emang begitu nawarnya, bercandaan begitu. Iya, tadi 50.000 tiga. Ya, nih langsung bayar kontan. Men titta också. Titta kostar också. Titta. Ya, ini buat jajan anak saya, beli permen. Eh, buset. Eh, bapaknya anak Titta också kanske. Oh, three. Dita, Dita 50.000 tiga tuh, Dita tuh. Satu mau Dita. Apa mau yang mana? 55 aja nggak apa-apa, dikurang 5.000. Okej. Du kan hålla den. Anak lo orang Heidi nggak suka kacamata. Saya jalan yuk, bikin macet kita ini. Jangan, Kak, jangan kayak gitu ah. Ini cocok, cocokin. The import juga tuh. Ja, Import 20 000. Jag vet. Det är inte mycket pengar. Men det är inte mycket kvalitet kanske heller. Cina sih sambil video. Weh, cantik. Ya, cantik. Om Raja enggak, Om Raja? Hah? Enggak. Yuk, Kak. Itu, Kak, itu, Kak. Ya, pakai. Hello Kitty ya? Apa? Nej. Katanya mau ke hotel. Ayo ke hotel. Bisa. Kalau kata si Rehan, Rajak tuh nggak dimelinin. Nggak dimelinin. Yuk, ayo. Ntar lu nunggu ini bocah. Kan masih milih. Emaknya pilihin apa nunggu biji lagi, Ki? Dua biji lagi si Dita sama si Dinda pilihin. Oh, udah dapet. Oh. Dita sama ini dia mah ya harus ini sesuai hati. Oh, nggak mau, dia udah pengen digendong. Pengen digendong. Udah. Ya, biar laris berkah melimpah. Yeah, di belakang siapa lagi tuh? Ini. Hei, apa nih? Kamera tuh dek. Hey.